ilkyazın gelmesinnän hem Paskelleyä karşı insan temizlikleri kendi evlerinin içindä yapêrlar. Örnek gibi, biz dä çekimnerdä bulunduk hem dä gördük halizdän, nicä bu işi yapêr gagauzkalar. Mariya Arnaut, bu süjetin baş kahramanı. Hristiannar hazırlanêrlar hem bekleerlär Paskelli, Hristozun dirilmesini. Da biz büüdük bu yortularlan, bu hristian dininnän. Da nicä gördük evdän, ölä dä savaşêrız, şindi bekleeriz, sevineriz Hristozun dirilmesinä. Paskelli için anam hazırlanardı, büük evi temizlärdi, perdeleri çıkarardı. Bizä ileri yoktu gaz, gaznan ısınma, soba yakardılar, tütünnenärdi. Da çekedärdi mamu ilericä, ölä bir üç afta ileri, çekedärdi perdeleri büük evdä çıkarmaa, silkmää, neresinä lääzım kireçlemää. Da sora diişärdi kufnä, zerä bobam bonditsa dikärdi. Da bir ay kaldıynan Paskelleyä, da o uje braalardı dikmektän. Da mamu kireçlärdi, paklardı kufnä, zerä sıra gelecek yapmaa kozanak, da lääzım pak erdä olsun bu işlär. Da biz dä onnarın yanında hazırlanardık, beklärdik. Şindi hep ölä bän savaşêrım, hep ölä kullanmaa yaşamamı bu örnää da hazırlanmaa Paskelleyä, nicä gördüm. Sileriz duvarları, ileri kireçlärdik. Şindi kiyat yapıştırılı da sileriz, paklêêrız, çekeriz divannarı, krivatları, patları, kimdä ne var, sileriz islää, sora hazır yıkanmış perdeleri asêrız, ne lääzım düzmää dä içerisini. Kilimi erdän aldım, silktim biraz, yorgannarı çıkardıynan çarşaflarını silktik biraz dışarda, onnar tazelensinnär biraz, eni soluk alsınnar, güneş havaydı da biraz ısındılar, tazelendilär. Da diişsin biraz koku içerdä da tazelensin. Da giidirdiynän çarşafı, kokêr tazeyä. Bän küçüklüümdän hiç unutmayacam, nicä anam açan yapardı, Paskelli için hazırlanardı. O ütülärkän beni dä alardı yanına, içerisi diişärdi tölä, paklanardı, başka kokular tölä. Dışarda ilkyaz, içerdä dä açan herersi pak, taa başka türlü adam duyêr kendisini, karşılêêr Paskelli. Ölä biz sınaşıkız, ölä dä yaşêêrız. Çok vakıt geçti da, açan çıkardım silkmää içerisini, gördüm, ani biraz sararmış, birkaç yıl sürttü o bendä. Gezdi biraz sergilerä dä, festivallara da taşıdım onu. Da deerim, tazeledeyim onu biraz Paskelli için da düzeyim içerisini da karşılamaa Paskelli. Yıkadım, koydum onu, maavilettim birazcık. Biraz da kaskatalansın, nesä, biraz krohmalaya koyduk onu. Da şindi onu giidirecez yorganı, da koyacez üklää. Da benim dä bu odam, ani musaafir odası, bän dä hazırladım bu yorganı, nicä üklää deyni, nicä düündä olsun hazır, gözäl. İstedim olsun bu odam benim nicä bir gagauz odası. İleri düünnerdä dä açan çeyiz düzärdilär, onu dikärdilär, nesä, yannarından birär dikiş, ani daalmasın. Açan çekedärdi izmetçilär oynatmaa çeyizi, o, esli çeyiz diil islää tölä dikili, o daalardı. A bizim, bän mamudan gördüm ölä. Şindi öbür taraftan da. Mamudan gördüm ölä, ani onnar bölä, onnarı kıstırardılar bir-iki erdän. Guberkaylan, bir kalın ipliklän. Bän nicä sergilerä dä çıkêrım, bän onu alêrım, sarêrım da, daalmêêr bişey, nicä alêrım, ölä dä getirerim. Bän ölä, bana ölä taa yakışêr kullanmaa onu. Şindi onu koyacez perdesini içinä. Perdä ne için koyulêr? Bän nicä söledim, bölä çiiz düzärdilär düün için. Da te kızın lääzım olsun döşekleri, yorgannarı, hem perdeleri dä girdiynän düzsün bir oda. Da çekettirsin yaşamasını. Da onun için dä koyardılar içinä perdä dä. Ölä düzärdilär onu. Evel vakıt düülmüştü, angısı örülü kukaylandı. Sora başladık, bana anam verdi kapron perdä. Koydular. Da bän açan geçtim, evlendim, çiizimi aldım evä. Düündän sora düzdüm bir oda. Naşey verdi bana mam. İleri pek insanda garderob yoktu. Da lääzımdı perdesi olsun duvarda da, neän rubalarını asardılar. Sora, deyecez, bir ikona altına bir perdä lääzımdı olsun, pençere, varsa iki pençere, pençerelär kapunun üstünä. Lääzımdı olsun düzülü içerisi. Te ondan naşey verdi anası. Ondan, deyecez, gelin gelärdi eni evä, eni ayleyä. Da düzärdi yaşamasını, ne verdi anası. Bu benim anam bana düüdürttü. Bizim vardı senselemiz, düüyärdi bölä işlär, peşkir, çarşaf, yastık üzü. Da anam, onda biz iki kız vardık, ikimizä dä bir türlü. İkimiz dä bilä dä evlendik. Bizim gagauzkalar işçiydilär. Çok iş gelärdi, ama beenärdilär gözäl iştä. Kimdän çekiler bunnar, söleyämeyecäm, ama giidirärdilär bir rozova renktän mi, pembä bir renktän mi, maavi renktä bir pufizü. Sora da üstünä giidirärdilär, te o gözäl, ani düülmüş, da onu açan giidirersin, te kendiniz dä varınca görärsiniz, nicä gözäl durêr onun çiçekleri. Da yapardılar eşil renktä dä, pembä dä, maavi dä, kırmızı da. Kim nicä beenärdi, ne soy benizdä, o soy da yaptırardı da, nestä, eş yastıklar. Ani karı, koca, gelinnän güvää olsunnar bir türlü. Şindi bän onu tutturacam. Ani daalmasın. Te bizim yastıımız hazır. Ölä, nicä anam üüredärdi, bölä yapardık onnarı, kabardardık. Da dursunnar, çiçekleri dä hepsi gözellii görünsün. Taa kabaca dursun. Şindi bu yastıkları, pembä yastıkları koyduk. Şindi bu gözäl yastıcakları da dikecez üstünä. yaptık, düzdük. Şindi asalım bizim bu iki pençereyä dä perdesini. Ütülemää onu. Onu biz maavilettik birazçık. İleri biyaz hasa, o tölä vakıttan birazçık başlardı sararmaa. Da onu yıkardılar, ne kadar yıkamasan sän, ama neçin deerlär, ani gök benizinä biraz benzesin, tölä maavi atsın, da ölä kireçlärdilär dä hep ölä koyardılar, maaviledärdilär, ani o birazçık onu biyazladı, biraz taa başka türlü yapêr. Pak kireç o durêr tölä sarı, nicä dä bu hasanın işi. Da onun için dä insan esap almış, nicä olêr taa gözäl. Da ölä dä o ütülenir bendä вообще-то. Şindi asacez bizim perdemizi. Gözäl oldu. Bizdä evdä perdelär pamuktan. Diildi kapron. Kapronnar çıktılar bir 80-inci yıllarda. Da vardı ölä специально, nesä, ramkalar perdeyä görä. Da te nicä bilersiniz, te bu пуховый, nesä, tüydän batiklär ani var. Da onnarı ramkaya geerärdilär, ani toplanmasınnar. Tölä perdeleri dä geerärdilär. Geerärdilär da pamuktan onnar, nesä, toplanardılar. Da bän bilerim, ani mamuylan ikimiz, bän уже bir 12 yaşındaydım, bän уже sokulardım. Mamu da arardı yardımcı, zerä beş uşak vardı. Da koyardı, geerärdik o perdeleri. Sora da bizdä yoktu ramka. Da sora o çekettirärdi, ne genişlik perdedä lääzım olsun. Da verärdi bana da deerdi, bu ölçü tut da ütülä. Da bän ütülärdim. Krokmalaya koyduynan, onu lääzımdı sabunnan, üstünü geçmää sabunnan. Zerä o, nesä, krokmala yanardı. Da yapışmasın ütüyä, zerä yapışardı ütüyä dä, yanardı da, kirledärdi perdeyi dä. Bu perdä yıkamak hem asmak pek berbattı ileri. Sora peydalandı bu kapronnar, da onnar pek kolaydı onnarlan. Ama bän etiştirdim, etiştirdim da, perdelär gözäldi, o kadar ki onnar lääzımdı tertiplemää. İnsanda yoktu büük garderoblar, da tutarım aklımda, kaynanam da açan geldi bir Komrada yaşamaa, o da bir tafta adam bulmuştu ona, boyamış onu, enser kakmış da kakmış duvara, da vardı bir gözäl perdesi, da oraya rubalarını asardı. Şindi biz dä asacez bu perdeyi, eski perdä. Komşuykam burada aldılar ev satın. Da eski evdä vardı te bu perdä. Ama iki pençeredä. O tölä, nesä, iki paydan. Da bän açan annadım, ani çekeceklär yıkmaa o, nesä, evi. Deerim, Lena, sän var mı nicä veräsin bana te o perdeyi? Sän dä var, deer, o eski perdeylän şindi sän dä. Deerim, sän ver bana onu. Da o verdi bana, bän onu, nu, çok yıl durdu o perdä. Biraz eski dä, ama bakın ne gözäl onun örmeleri. Da iki parçadan bän yaptım bir perdä. Beyazlattım onu, oynadım biraz ondan. Gözäl olsun deyni lääzım biraz iş koymaa ona. İleri yoktu o kadar garderob, ani insan rubalarını korutsun, içindä tutsun. Da insan yapardılar askı, da taftaya kakardılar enser, asardılar rubalarını da örtärdilär tölä perdeylän, ani tozlanmasınnar, güneş urmasın. Hem dä, hem gözäl giidirärdi duvarı, hem dä kullanardılar ölä rubalarını, tozlanmardı, güneş tä urmardı. Ölä tutardılar, hem dä içeri girdiynän te ölä askı asılı durêr, deyecez, iki ruba. Bekim taa eskirek mi, diil pek gözäl mi, ama astıynan üstünä bir gözäl perdä durêr taa gözäl, taa kırnak, toplu. Bän ölä yaşadım. Şindi bu odamda isteerim, uydu koymaa bu askıyı burayı da, bän dedim, ona asacam bir dä perdä. Bu peşkiri getirdilär bir küüdän, bizim bir senselemiz. Da bän hep soruşturdum, kimdä ne var. Da o deer, var, ama pek eski, deerim, yok, yok zarar, ani pek eski, deerim. Eski işi var nicä enidän diriltmää, düzmää. Da tertipledim onu da, asêrım onu ikonanın dolayına.